Seren tanu ŋa ni a ga Alla tu, a do fo be ga wajabi Alla danŋa ni, a do fo be ga wajabi na xata bakka Alla yi, xo Alla imme moxo. Alla ni dutu, hi be ga wajaba danŋa ni, Alla ntini xa da ke sabatindin na ŋa ni. Ke be ga nta xawa, Alla ntini xa din senondi bakka ke. Seren ta tini o ku na ke sabatindini Alla da, a na ɲi Alla da ken xata. Seren ta tini o ku na Alla senondini kundo ya, a na ɲi Alla ma ken ɲa du danŋa ni senondi killay. Ken bire, ken be di sere su danŋa ni daga killay, an ga n xawanta an na Alla golalle maxa ke moxo kamma. Wori Alla ni dutu nan xoto ho nda minne. Sere banen tanu ŋa ni xadi, gelli soron noxon di, a ga Alla tu nan xoto Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam. Alla faren ga ra toxonu benu sabatindi Alla da, ga ra maxankutonu benu sabatindi Alla da, a wa jabo kamma o na kun toxonu do kun maxankutonu sabatindi Alla da. Alla faren ga ra toxo su xata bakka Alla ya, a ga ma ken ko, a ga ma maxankuto su ko Alla danŋa ni na senondi tay walla na xata bakka maxa, an da telle sere su danŋa ni kayna man kan, a na ken ɲa senondi foyi Allah subhanahu wa ta'ala haqqen noxon. Lidhalika ummatonun po gabe, gelli bid'a du konu ŋa i sanko dingiran na yara. Honu wa di ghalaw fil ithbat, i sanko, honu wa di ghalaw fil nafi, i sanko. Ahlu sunna wal jamaa, i ya ni nandu ganko ŋa, i ga duŋe nanti fofo Alla ga ri du toxo ra ta ga ra ɲa maxankuto ɲa i du danŋa ni da sabatin. A ga ra fofo xata ba ki du maxa i da ken xata i tere do wahayunun pilliya, ke ɲa ga ni kitabin do sunna.